para un buen omelette estilo la Chefcita 94. Hola a todos, bienvenidos una vez más a mi canal. Oigan, hoy estoy súper contenta y emocionada porque les voy a enseñar cómo preparar un delicioso omelette que es fácil y rápido de preparar a cualquier hora del día. Lo vamos a acompañar con unos ricos vegetales súper frescos que son del huerto que sembramos. Por ahí ustedes ya vieron el video. Y también lo vamos a acompañar con un súper aguacatito y un queso. Así que quédense en el video para disfrutar de este omelette que prepararemos el día de hoy. Para comenzar, les voy a decir qué ingredientes son los que vamos a necesitar el día de hoy. Va a ser los huevos, cebolla, aguacate, queso. Tengo por acá un chile güero. Tengo mis tomates cherry que son del huerto. Y sal y pimienta y un toque de leche para nuestros huevos. ¿Se la sabían? Voy a empezar a partir mis tomates. Esto los voy a hacer en 4 porque como están muy chiquitos, solamente queremos que queden así para que a la hora de que los estemos comiendo, pues nos sepa un poquito a tomatito. Así que solamente los vamos a partir por la mitad y en 4. Así vamos a dejar estos. Ahora voy a partir un poco de cebolla. La cebolla la voy a partir en medias lunas. Esta la vamos a estar partiendo así. Y creo que con esto va a ser más que suficiente porque solamente es un omelette pues, para una persona. Bien, tengo un chile güero. Este también lo voy a partir a la mitad y voy a hacer medias lunas. Miren, como a mí me gusta bastante el picante, así que yo le voy a poner bastantito chile para que le dé sabor a mi omelette. Y así es como vamos a partir nuestros ingredientes para llevarlos y acompañarlo con el omelette para agregárselo. También vamos a partir nuestro aguacate de una vez para tenerlo listo una vez que tengamos nuestro omelette para que no se nos enfríe nuestro omelette. Miren, este es un aguacate bien hecho, cosa bonita. Así que yo voy a hacer esto. Voy a partirlo por la mitad y voy a darle así. Como me gusta mucho el aguacate, yo le voy a poner la mitad de un aguacate. Así que no me juzguen. Pero le da un toque sabroso al omelette. Vamos a preparar nuestros huevos acá en un plato. Yo voy a hacerme 2 huevitos en mi omelette, así que vamos a pasarlos aquí al platito que tenemos. Ya que los tenemos así, le vamos a agregar un poquito de sal y también vamos a agregarle un toque de pimienta. Y miren, este es un secreto, le vamos a agregar un chorrito de leche a nuestros huevos. La leche es para que nuestros huevitos se hagan esponjositos y queden suavecitos. Y también a la hora de que los estás cocinando, el huevito se va a hacer un poquito más doradito, le va a agarrar color como quemadito, pero queda muy delicioso. Así que nada más, vamos a empezar a revolver nuestros huevitos. Por acá ya tengo mi sartén listo, así que vamos a prender ya la estufa a mecha alta y pondremos nuestro sartén aquí arriba. Por acá vamos a agarrar un poquito de aceite. Este va a ser aceite de su preferencia y vamos a echarle un chorrito a nuestra cacerola. Y así dejaremos que se caliente un ratito para que esté el aceite listo para agregar nuestro huevo. Ya tenemos nuestra cacerola ya caliente, así que ya vamos a empezar a poner nuestro huevo a la cacerola para empezar a comenzar a hacer nuestro omelette. Le vamos a dar otra batidita a nuestros huevos y lo vamos a dejar caer a la cacerola, miren. Miren, como pueden ver, alrededor se comienza a cocinar nuestro huevo. Lo único que voy a empezar a hacer es de que voy a ir recorriendo mi huevo. Voy a ir haciendo esto para que el huevito se vaya cociendo. Miren, vamos a estar haciendo esto por un ratito mientras nuestro huevo se acaba de cocinar. Porque vamos a tratar que se pase todo el huevito a la cacerola. Miren, miren, como pueden ver, todavía queda huevito arriba. Así que vamos a darle otro poquito de este lado y que se pase el huevito. Ahora este otro. Es como si hiciéramos como una tortilla o una crepa. Miren, vamos a hacer esto. Y ya nada más voy a tratar de bajar mi huevo. Así lo voy a bajar. Vamos a darle por último otro por ahí lo que le haya quedado. Creo que es más que suficiente. Ya que está así, amigos, ahora voy a agregar mis vegetales, que por acá ya tengo previamente partidos, como me acompañaron. Así que voy a empezar a poner mis tomates. Los voy a estar poniendo salteaditos, miren. Vamos a estar haciendo así, miren. Hacemos esto. Y ahora agregaremos el chile. Como pueden ver, miren, el huevo está esponjado. Recuerdan que les dije que cuando le iba a poner la leche, eso le iba a ayudar para que fueran unos huevitos esponjaditos. Así que miren, está haciendo efecto.
Ya que tengo aquí mi huevo y ya está lista mi tortilla, voy a darle un doblez a mi huevo. Vamos a hacer esto. Aquí lo vamos a dejar que se guise por unos minutitos. Y mientras que está así, voy a agarrar por acá el queso y yo le voy a poner un poquito de queso. El queso le da un toque muy excepcional a este omelette. Vamos a estarle apachurrando un poquito porque ahorita vamos a voltear nuestro omelette. Esperemos y no fallemos. Ya que lo tengo así, es el momento de la verdad. Voy a agarrar a lo largo mi espatulita y 1, 2, 3. Miren, recuerdan que les dije que se iba a ver como quemadito el huevo, pero no está quemado. Así se hizo por la leche. La leche hace que agarre ese colorcito doradito. El omelette va a quedar súper delicioso. Mientras está nuestro huevo, por acá voy a prender otra cacerola porque ahorita voy a preparar mientras mi pan. Aquí tengo ya la cacerola lista. Le prendí un poco alto. Voy a tomar mi pan y le vamos a untar un poquitito de mantequilla. Así que déjenme, agarro mi mantequilla. Voy a agarrar un poquito le voy a poner un poquito a mi pan. Vamos a hacer lo mismo por este otro lado. Lo vamos a untar bien. Yo le pongo mucho porque a mí me encanta mucho así el pan con mantequilla. Y ya nada más lo vamos a pasar acá al sartén. Por acá nuestro omelette ya casi queda listo. Vamos a darle otra volteadita y vamos a estar chicando nuestro pan. Lo vamos a estar volteando. Vamos a estarlo volteando, rotando para que agarre ese colorcito doradito nuestro pedazo de pan. Este omelette es muy rápido y fácil de cocinarlo. Te puede salvar a cualquier hora del día. Ya por ahí que dices, ay, ¿qué hago el día de hoy para cocinar? No sé. Fácil, vas al refri, si tienes vegetales, tienes huevitos, rápido te preparas un delicioso omelette y pues te llena de energía y es saludable. Vamos a darle otra volteada por acá a nuestro pan. Miren, esto es lo que queremos que se haga nuestro pan, que agarre ese color de doradito. Mientras, me voy a ir por mi plato para poner ya nuestro omelette y preparar el plato. Por acá tengo un plato, lo voy a poner aquí. Voy a darle otra volteada a este pan. Miren, y ya voy a sacar mi omelette porque ya no quiero que se me siga dorando. Este ya está listo, así que lo único que vamos a hacer, lo vamos a agarrar, lo vamos a poner aquí en el plato. Vamos a agregarle los tomatitos que nos quedaron junto con el chilito. Por acá daremos otra vuelta a nuestro pan y mientras vamos a ir agregando el aguacate por un lado. Recuerdan que yo lo hice en tiritas. Miren, vamos a poner este pedazo aquí y nos vamos por el siguiente pedazo. Aquí somos generosos con el aguacate. Y vamos a poner este otro y nuestro pan ya está listo, así que ya lo vamos a sacar. Miren, y lo vamos a poner aquí junto a nuestro omelette. Y por último, a mí me gusta darle un toque a nuestro omelette con un poco de ketchup. Esto ya es de gustos. Le voy a poner un poquito más de quesito y al final le agregaremos un poco de ketchup. Y miren cómo nos quedó delicioso este omelette. Por ahí nos dirán que quedó quemado, pero no, amigos. Este es el secreto para un buen omelette estilo la Chefcita 94. Vamos a degustarlo para ver qué tan sabroso está este omelette. Este omelette está increíble. La salsa le da un toque excepcional. ¿Lo escucharon? Porque yo lo escuché. Este pan quedó perfecto. 10 de 10, amigos. Este omelette quedó súper rico. Si preparan esta receta, cuéntenme cómo les quedó. Y también déjenme en los comentarios qué ingredientes utilizaron ustedes para preparar un omelette, ya que es muy fácil y práctico de preparar. Y pues si aún no lo hacen, no olviden suscribirse a todos nuestros canales de redes sociales, darnos un like, dejarnos comentarios. Así que amigos, nos vemos hasta la próxima y espero hayan disfrutado de este video del día de hoy.